Mačke i priče. Lov na zvijezde. Noćas idem u lov na zvijezde, rekao je Medo. Njima ću ukrasiti svoju kapu za ljetni šumski ples. Popeo se na drvo sve do najtanjih grana i pružio je šapu, ali su zvijezde bile daleko. Tada je pogled spustio ka bari. Zvijezde su svijetlile iz bare. Otpale su ko kruške na jesen. Zaključio je Medo i skočio po njih u baru. Plus! Kre, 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 kre. Kre, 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 kre. Kakav smiješni Nespretnjaković. Kre, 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 kre. Zakreketale su žabe. Čiča, miča, gotova je priča. Lajkujte video, kliknite zvonce za notifikacije, subscribeujte se na naš YouTube kanal, pišite u komentarima da vam se sviđa ovaj video. Ćao drugari!